Lungdam mahmah ei, tuni taklam hong kikhawm khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. January kha sungin ah WF hun ah hun khat ka zang a, tua sungah i gen pen hong kikhawmte na ciamteh lai diam thei khang in ah, Jesu Khrist mitsuanin nei ni cih tawh kisai in ah, a masa lamah Pasian deihna bangah nungta napi na hi hang, a nungsang lamah Pasian deihna bangah nungta lo mi pawlkhat, a diakin ah Saul kumpipa ahi zongin ah, David ahi zongin ah, Solomon ahi zongin ah, honkhat i gen a, a hang pen bang hiam cih leh Solomon kumpipa bang pilna le hauhna tawh Pasian in thupha pia a, a gam uh a ukzawh nading a thungetna pia hi napi na hi hang, hong pil lua in ah hong hauh luat tak ciangin ah, mite in ah thupi sa lua mahmah ahih manin ah, kumpipa a gam et nopna uh tawh, a maipha zon nopna uh tawh, zi tampi tak zino hong nei mawk in ah, tua khit teh Pasian in ah Solomon pen a gam uh phel nih suak in ah, a khunglam Israel gam, a tawlam Judah gam ci-in ah gam phel nih bang ama hangin ci mai ni, hong suak. Tua ahih manin ah Pasian deihna banga nuntakna pen thupi mahmah a, tua pen tawlkhat sung hi lo in ah, i nuntak sung tawntung, i nuntakna a kipat a thupi mah bangin ah, a lai a tawp dongah Pasian a dinga, Pasian mitsuan, Jesu mitsuan gige a i nuntak ding a thupitna gen hi hang. Tuni-in ah Thuciam Lui lam bulphuh in ah, mitsuan cih tangin ah maingat, Jesu Khrist tangin ah Pasian maingat in ah nei tawntung ni ci-in ah, tua Thuciam Lui lamah mitsuan cih sangin maingat ci-in ah, tua a kammal khat pen mitsuan tawh zong kibang hi hang. Maingat cih ciangin ah Pasian mah maingat, maingat i te bel i mit in zong mu ve, mitsuan zong hi veve maw. Ahi zongin a kammal in ah maingat cihna zang zaw ahih manin ah Pasian maingat a nuntakna cih thubulphuh tawh tuni-in ah Pasian kammal kikum khawm ding hi hang. Late 119 tang 6na sungah, na thupiakte khempeuh mitsuanin nei ka hih manin kei ka maizum kei ding hi. Nangma thuhilhnate lungngaingai-in nangma lampite ka mitsuan ding hi. Late laipan mitsuan cih hih lai-ah na na zang in ah, a nihna ah Jeremiah a lian 32, a neu 32, 33, 34 hong sim nuam ing. Amaute in kei hong nungngatin hong maingat lo a, ka hilh tawntung hangin ka hilhna a hong mang kei uh hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite le Judah mite, a kumpite uh le a kumpi uliante uh, a siampite uh le a kamsangte uh a kipan Judah mite le Jerusalem khua mite khempeuh in kei hong hehsak nadingin siatna a bawl uh hi. Amaute in ka min tawh a kilo biakinn sung nangawnah a kihuai milimte a koih uh. A kihuai milimte koih uh a, a ninsak uh hi. Tua gel sim in ah den ciangin ah mun nih khawng simsuk in ah tua tungtawn in ah kikum khawm ding hi hang. Hih lai-ah na thupiakte khempeuh cih pen ei Lai Siangtho ah Pasian thupiak khempeuh ci-in ah, bangci ding hi a, ol mahmah ci ni. Thupiak khempeuh, thupiak khempeuh ci-in ah. A hiang a Mang lai ciangin ah amau Hebru lai-ah a nam tampi omsak in ah, tua sungah Torah i cih pen law, thukham nam, tua pen Sinai mual pana a kipia Pasian in ah Mosi tungtawn ah a piak tua Torah i cih pen Pasian thukham ci-in ah nam khat om a. Tua khit teh Edot a kici, Pasian kamciam, Pasian thupiak ci ding hiam, ahih kei leh Pasian in a mite tungtawna a hilh teci panna ci ni, Pasian hoihna tampi tak a muhsakna tungtawna teci panna tuamtuamte ci mai ni. Tua khit ciangin ah judgment ci-in ah Manglai ah, Mishpatim ci-in ah, tua pen thukhenna nam, thukhenna nam khat nam leuleu in ah, tua khit ciangin ah a zuih ding thukhun pawlkhat na omsak leuleu in ah, tua khit teh Pasian kammal ci-a Pasian in ah a kammal ngiat tawh kamsangte tungtawn pana a gen nam khat na om in ah, tua pen Dabar ci-in ah, tua khit tak ciangin ah Imra ci-in ah tua pen kamciam, Israelte bang pen Egypt pan paikhia dingin ah Canaan gam lut ding, bawngnawi le khuaizu luanna ci-a kamciam pawlkhat om leuleu in ah, tua khit teh Darekh a cih khat om leuleu in, tua pen lampi, tua lampi na tot uh leh Pasian kammal pen David kumpipa in ah keimah ka paina lampi ah lam hong lak meivak tawh cih banga lampi a lak nam khat in a genin, tua khempeuh pen ei pau in ci leng Pasian thupiak cih tawh man ziau in ah, tua Pasian thupiakna sungah i gen nop in bang hiam cih leh tampi tak Hebrew te in ah na hel in ah, den a i cih dan a Sinai mual pana thukhamte zong in ah, ahih kei leh thupiak, ahih kei leh a kammal mahmah tawh kamsangte tungah a gente zong in ah, tua khit ciangin ah ama kammal tungtawn pana zuih ding lampi bangah i zuih theih ding cih bangin ah, amau a tuam a tuam in ah na khen diudeu a, ahi zong tuni-in ah tua khempeuh gen ta dih lehang i hun in daih lo ding ahih manin ah, nangma thupiakte khempeuh a cihna sungah tua i gensuk teng a veka ei a pasuk hi. Thukham hi ta leh, thupiak hi ta leh, zuih dinga Pasian in a gen kammalte hi ta leh, lampi banga i tot dinga kipanin ah, khen tampite sungah tua khempeuh pen na thupiakte khempeuh mitsuanin nei ka hih manin kei ka maizum kei ding hi. Nangma thuhilhnate lungngaingai-in nangma lampite ka mitsuan ding hi, ci-in ah hih Late Lai Siangtho sungah hong gen tak ciangin ah mitsuan ding pen ama thupiakte zong hi. Tua khit ciang ama thuhilhnate zong hi. Tua khit teh ama lampite ci-in ah nam thum lianin ah hih lai-ah na genin ah, a thupiakte nam khat, a thuhilhnate nam nih, tua khit ciangin ah na lampite ci-in ah nam thumin ah na koih a, hang Hebrew ah pen nam giat nam kua bang na suah uh a, hang ei Lai Siangtho ahih manin ah Pasian thupiak khempeuh, a thuhilhnate, a lampite khempeuh mitsuan in om lehang, mitsuan ka hih manin kei ka maizum kei ding hi, ci-in ah Late lai-at pan pulak hi. A hang pen bang hiam cih leh Pasian thupiakna, Pasian thu a zuih loh ciangun ah Israel mite pen gal lel zel cih bang, ahih kei gamdang mite kiangah saltang zel cih bangin ah Pasian in thu hilhin ah kisik kikin ah, Topa aw, ka mawhna hong maisak in, nangma deihna bang nungta ta ding hi ung, ci-a kisik kikna tawh Pasian kiangah a zuat uh tak ciang Pasian in ah suaktasak zelin ah, honkhia zelin ah om a. Tua ahih manin ah tulai-in ei nuntakna sungah ci lehang, mi mai-ah kisuanna, a zenzen a leiba bang nei in ah a loh hun dinga loh zo lo, leibate bangin tua i kimuh khak ciangin hong sik hi ta kei leh, lampi uah i kimuh ding ciangin gal muh lian leh ei a mai-ah lamka khat a pel ziau cih dan a. A hang pen mihingte kisuanna lungsim i cih pen ahi ding bang khat a i om loh tak ciangin ah, ei pen a Pasian in hong ci ta kei leh, i lungsim sungah tua kisuanna khat om ahih man a kisuakta lo, mi tungah leiba thangma khat ahih kei leh mite ading hoih lohna khat i hih nangawn pen a mite i muh tak cianga nuam i sak khol loh dana Pasian mai-ah zong tua banga Topa na thupiakna khempeuh zui ka hih maninah kisuanna om loinah ka om ding. Nangma lampite zui dinginah ka ngaihsun mitsuanin ka nei cia hih Late lai-at pan at pen tunia i nuntakna sungah Jesu Khrist mitsuanin nei ni cihna sungah a thupi mahmah Pasian thupiakna khempeuh mitsuanin nei ka hih manin kei ka maizum kei ding hi. Nangma thuhilhnate lungngaingai in nangma lampite ka mitsuan ding hi cia Pasian deihna banga nungta a i kalsuan leh ei pen kisuan nading, maizum nading a om lo nuntakna tua pen a ngah kha ding ih maninah hih Late lai-at pan maizum ngei lo ding hing a cih pen tua hanga Pasian deihna banga Pasian thupiaknate zui-a ama thuhilhnate ka lungngaih laisiah na lampite mitsuana ka neih ka om laisiah Topa aw kei pen maizum ngei lo ding hing ci hi. Halleluiah. Tua ahih man Pasian bel tinten peuh lehang i zawn hang zong i maizum nang om tuan lo ve. Bang hang? Zawn mana mi na gu kei peuh leng maw? Heng mi na khawng guksak zanzan in hong kiman le bel gu tai mawk dih cia i maizum mahmah dih ve. Ai kei tate khat peuh tua bang nam le zong i maizum ding. Ahi hang Pasian deihna banga nungta, Pasian mitsuana, a thupiakte, a thuhilhte, a lampite i zuih naknak le kei ka maizum kei ding hi cia Late lai-at pan a pulak bangin tuni a i nuntakna sungah hong kisuangsak thei, i lungsim sungah nommawhna a omte i cihte pen Pasian deihna banga i nuntak khak lohna le Pasian thupiak thuhilhnate lungngaingai kha man lo a i nuntakna, i kalsuanna khat peuhpeuh ah i gamtat khak cianginah ei sungah kuama cih nai lo, ei sungah kisuanna, nuamsak lohna tua pen hong om ahih maninah tunin Late lai-at pan Topa na mai-ah nangma thupiak khempeuh mitsuanin nei ing. Na thuhilhnate hong lungngaingai inah na lampite ka zuih mitsuanin nei ing. Kei maizum lo ding hing a cih banginah tuninah i hih bangbang Pasian deihna, Pasian maingata a thu lungngai-a ama lampi i zuih laisiah i maizum nang om lo ahih maninah tua pen tunia i tapidaw nuntakna ah a thupi mahmah nambat khatna i gennopna hi. A nihna Jeremiah 32 tang 32 pana i sim suksukna ah amaute in kei hong nungngatin hong maingat lo a, ka hilh tawntung hangin ka hilhna a hong mang kei uh hi ci-a kamsangpa tungtawna Pasian inah a mi Israel-te pen hilhhilh ta lehang hong maingat nuam mahmah lo. Hilh tawntung hangin zong hong mang lo hi. Tua ahih man hong nungngatsan uh hi ci-a Pasian thu i man kei a, Pasian deihna mah i nuntak kei leh Pasian in hong nungngatsan ci ahi ve. Papite bang, nupate bang pen zana lumin ahi hang kithutuak mel lo a, kinungngatsan selsal pen nuam khol lo hi maw, pau khol lo a. Tua pen pawlkhat inah a tui a cung nei khin dih ve. Khat veivei lupna tung nangawnah kithutuak lo, ngaihsutna deihna kibang lo, henah ihmut ma-ah kilehngatsan selsal a om pen a nuam khol lo nupa. Tua bangmah inah innkuan sungah i tate, i zite, i tate inah ei cih bang hong man khol loh zong a nuam khol lo mah hi veve nu le pa dinmun a ding. Tua ahih man Pasian inah ama mite it mahmah inah, ahi hang hilh tawntung inah, ahi hang ka hilh nang mang nuam kei, kei hong nungngat inah hong maingat nuam lo hi a cih ngetngut cianginah ngaihsun leng Pasian bangzah ta a mi Israel-te tungah a lungsim a na tam. Tua pen tunia a mi Israel-te a dinga Pasian inah kamsangpa Jeremiah tungah Israel-te pen hilhhilh, na lamdang tawh zong Pasian, a lamdang Pasian heihna zong hilh. Haksatna pan zong honkhia, a honkhia Pasian heihna zong hilh. Galte khut sung pan zong galdosak, suakta kei sam. Ahi hang maingat nuam tuan lo, hun khat takte nungngat veve. cih bangin ah a mite a om tak ciangin ah Pasian in ah a lungsim tawng sungah kamsang Jeremiah tungtawnin ah hong maingat nuam het lo in ah hong nungngatsan uh hi ci-in ah, bang hang hiam cih leh Israel mite le Judah mite a kumpite uh le a kumpi uliante uh, a siampite uh le kamsangte uh a kipan Judah mite le Jerusalem khua mite khempeuh in kei hong hehsak nadingin siatna a bawl uh hi ci-in ah, tua siatna sungah 34na, amaute in ka min tawh a kilo biakinn sung nangawnah kihhuai milimte a koih uh a, a ninsak uh hi ci. Tua ahih manin ah hun khat lai-ah Jerusalem biakinn pen tua lai bekah Pasian a om, thu a nget nangawn uh teh, a Jerusalem lam mah nga a, kongkhakte, Daniel-te bangin kongkhak hong in ah, paden pauhte hong in, Jerusalem lam mah maingat kei a, thu a ngente hi napi in ahih hang, hun khat tak ciangin ah Pasian thu mang nawn lo, kumpite in ahi zongin, kamsangte, siampite ahi zongin ah, mi khempeuh in ah siat gamtat in ah, keima min tawh a kilo biakinn sung nangawnah kihhuai milimte koih in ah ninsak uh hi ci-in ah, Pasian in tua pen a lungsimah nasa mahmah in ah, Jesu leitungah hong vak tak ciangin ah i theihsa hi. Jerusalem biakinn sungah va lut lian tak ciangin ah, ka inn pen thungetna inn kici ding hi ci-a Lai Siangtho in gen buang a, no sumbawlna nei maw ci-in ah, tutphah teng sabuai teng sawn pai a, tuang khawng a heh cih taka a heh pen kamsang Jeremiah tungtawn a Pasian in ah a genkholh pen Thuciam Thakah Jesu khangah Jerusalem biakinn sungah siampite in ah kithoih nading, mawhmai nadinga vakhute, tuute, keelte pen mundang pan lei thei lo ding. Bang hang hiam cih leh poina baina nei lo bek biakpiak nading, mawhsut nading a kizang theih man ci-in ah leikholh in ah, a pualamah pek 4 pek 5 kingai leh tua biakinn sungah a kizuakte pen pek 6 pek 7 na man dan ahi. Tua ahih mana sumbawlna cih ciangin a met a pung tawh biakpiakna nangawnah na kisep ciangin tua pen Jesu in zadah mahmah ahih manin ah Jerusalem biakinn siansuah in ah tua vanzuakna khempeuh lumlet manga, lettui a mite muh dinga a kitom keina pen kamsang Jeremiah tungtawna a gen pen lungsim lam siansuah ding, Pasian in nuntakna siansuah ding a deih hi in ah, ahi hang Jerusalem biakinn sungah Jesu hong lut takteh Pasian in a gen bang lian man na maih manin ah sabuai teng, vanzuakna teng lumlet a, a thatang siansuah hun hong tunna pen i vekin ah i muhsa hi. Tua manin tuni-in ah, i muh theih biakinn sung siansak ding cih tak ciang i biakinn pen siansuah huai sam kei e ci-in zong om kha ding hi hang. Eng i nuntakna sungah biakpiakna tawh kilawm a Pasian thu i lungngai hiam? Ahih kei leh biakinn sungah tu gegu napi a, a tuampi ngaihsutna tuamtuam i ngaihsun hiam? Pawlkhat khangnote bang pen nungak tangval khawng tu zilzial lel in ah, biakpiakna pia tawh kiban a na kihoho, na kihoho lel cih khawng i ngaihsut ciang, Pasian in hong ensuk leh, tu laitakah na lungsim puakzia biakinn sungah tua keima thu lungngai taktak hiam, ahih kei leh ama ut banga om lel hiam cih pen tuni-a tu khangah i kingaihsut ding thu hi. Bang hang hiam cih leh media, internet khet i cih mah banga i tutna phualah phone khat zutzut lehang, ai kim i pamah bangmah kigen zonga kithei khol lo a, ei kiang a kigammang thei ve biakinn sungah zong. Tua ahih manin ah biakinn sungah, ka biakinn sung nangawnah a kihuai milimte koih uh a ninsak uh hi a cih bangin ah, biakpiakna sungah, i biakinn sungah i lut tak ciangin ah, Pasian in ah ka biakinn sung ninsak teh hong ci-a om kha hiam, ahih kei leh biakinn sungah siangsak mah a, biakinn a paipai mah hiam cih zong tuni-in ah kingaihsut huai sa ing. Tua ahih manin ah i biakinn pen i nitsak nading thu tampi la tampi om in ah, tua ahih manin ah ei pen i pumpi Kha Siangtho tenna biakinn ahih manin ah i biakinn i siangthosak hiam? Pasian Kha Siangtho tenna biakinn hi napi-in ah bangteng a sungah thun a, a kihuai milim tawh a kibang, a kihuai nek le dawn, a kihuai kam sungah hai theih tuamtuam a kipat. Tuni-in Pasian in ah hih pumpi Kha Siangtho tenna biakinn pen a siangsak ding a hong nak deih mahmah hi cih a nihna gen nuam hang. A thumna, Sawltak 2:25na sungah, bang hang hiam cih leh David in ama thu a genna ah, Topa ka maingat tawntung a, ka taklamah amah om ahih manin lungkhamna ka thuak kei ding hi. Tua ahih manin ka lungdam a, kei ka nuam hi. A si thei mihing ka hih lel hangin lungmuang takin ka om ding hi. Topa maingat tawntungin a om David in ah, ka taklamah amah om ahih manin lungkhamna ka thuak kei ding hi. Tua ahih manin ka lungdam a, ka nuam hi. A si thei mihing ka hih lel hangin lungmuang takin ka om ding hi, ci-in ah na na pulak hi. Tua ahih manin Pasian a maingat tawntung David in ah ama nuntakna bo-ah pen i theihsa hi. Tuucinna pan zong tuute, sahangte, humpite kam panin ah honkhia zo dingin ah Pasian in tha guan a, tuucing dinmun pan kumpi dinmun a lamto in ah, tua ahih manin ah David in ah, ka lungsim sungah siat theihna om kha hiam, hong sit in, ci-a Pasian mai-ah. Amah zong siang den tuan lo ve. Bathsheba bang pen kisilkim lai, tulai pau le limci sa, samsak. Tua ahih manin ah amah zong Pasian tawh kinai mahmah tawh kibang, Pasian ompihna ngah mahmah hi napi-in ah hang, amah zong a lungsim siangtho khin tuan lo. Ahi hang Pasian in a pahtakna pen bang hiam cih leh, Topa ka lungsim hong en in, ka lungsim sungah siat theihna om khak leh tuate hong paihkhiatsak inla, tawntung lampi ah kei hong khai in, ci-in ah Pasian tungah pen aman dik tawntung ing ci lo-in ah, siat theihna om khak leh hong hepkhiatsak in, ci-a nisim a kisiansuahna lungsim tua pen nei den hi. Tua ahih manin ah ei zong nisim in ah i nuntakna sungah khatvei pianthakna tawh sih dong, siangtho sensan, vantung gam viusa, kitung dan a tuat ding hi lo zaw-in ah, nisim nuntakna sungah i ngaihsutna, i gamtatna, i kalsuanna khat peuhpeuh ah Topa mai-ah, Topa, ka lungsim sungah siat theihna, ka gamtatna sungah na deih lo om leh tuate hong hahsiang in, hong paihkhiatsak in, ci-a nisim a ei kisiansuah ding hi. Tulai nupi pawlkhat in inn khawng hong phiat, inn khawng nawtsak in, puanza puan teng hong sawpsak in, tua zong siansuahna nam khat e. Tua pen bang teng a dia siansuahna hiam cih leh, thokang zong tawmtuam. Tua khit tak ciangin ah bang ai a, namsia bang om le zong nuamtuam ve maw, miksi tho vai a kipan. Tua pen muh theih siansuahna hi-in ah, ahi hang Pasian in siansuah taktak ding a masa penpen pen i lungsim ahi ve. Tua ahih manin ah i innte, i puante, i nikte i siansuah hangin ah i lungsim i siansuah kei leh tua pen siansuahna pawlkhat hi a, ahi hangin ah a kisam penpen i lungsim hi cih tuni-in ah pulak nuam hang. Tua ahih manin ah David in ah, Pasian Topa, nang kong maingat tawntung a, ka taklamah nang om na hih manin lungkhamna ka thuak kei ding hi. Tua ahih manin ka lungdam a, kei ka nuam hi. A si thei lel mihing khat ka hih hangin ah lungmuang takin ka om hi, ci-a Pasian maingat a, a nungta David in ah, ka taklamah nang om den na hih manin ah lungkhamna tuak lo ding hi. Ka lungnuam hi Topa aw, ci-a a si thei lel ka hih hangin ah lungmuang mahmah ing, ci-a a pulakna pen tuni-a ei zong Tapidaw innkuan mimalte in ah na nengneu khat i tuah khak teh lungkham lua kei pah a, kua hiam khatte cih dan leh a pul sih ding bang pahpah lo ding. Pawlkhat pen haksatna pen kinawk tek in ah, hang i nawkna pen pawlkhat pen Pasian thu um mahmah, picing mahmah tawh kibang napi-in ah, haksatna khat a tuak ciang a nawk lah pha deuh mei. Pawlkhat pen tua ci khol lo bang napi-in ah haksatna pen phul zo mahmah in, upmawh sang a kantan zo zaw ci ni. Tua ahih manin ah i nuntakna pen David bang a, Topa, nang ka taklamah om teh Nang hong maingat tawntung ka hih manin ah siatna ka thuak kei ding, ka lau kei, lungnuam takin ah om ing, a si thei mihing khat hi lel ing ahih hang, lungmuang takin om ing a cih bangin ah Pasian pen i belh le i thahatna ahih manin ah lungkham pahpah lo ding hang a, lungmuang hiuhiau a i nuntak ding tuni-in ah David nuntakna tungtawn kihanthawn nuam hang. A tawpna Khang Tangthu nihna lian 20 a neu 22na sungah, kote Pasian aw, amaute tungah thu khen lo ding na hi hiam? Bang hiam cih leh kote a sim dingin a hong pai hih mihon tampite a do dingin thahatna ka nei kei uh hi. Ka cih nading uh ka thei kei uh a, nangmah bek kong mitsuan uh hi, a ci hi. Hih Lai Siangtho simna pen Asa kumpipa in ah Judah kumpi a sep khit tak ciangin ah, ama tangin Jehoshaphat in ah Judah kumpi hong sem in ah, Jehoshaphat i cih pen Pasian thu a um, Pasian deihna bang a nungta nuam mi khat ahih manin ah, a pa Asa in ah Baal milim khawng a biak a koih teng pen aman tua khempeuh susia in ah, hih Baal i cihte khawng pen a nungta Pasian biaktak zaw hi ci a, tua banga kumpi hoih ci ni. Hi in ah, tua bangin a om laitakin ah Moab mite le Ammon mite, Meunim mite pawlkhat Jehoshaphat sim dingin ah hong kuan in ah, mi pawlkhat hong pai in Jehoshaphat kiangah, tuipi gal khat Edom gam panin mihon tampi khat nangmah sim dingin hong kuan uh hi. Amaute Hazazon Tamar a kici, Engedi a kici ah om uh hi, ci-in a gen uh hi. Tua ciangin Jehoshaphat lau a, amah in Topa lamlah nading zong a, Judah gam khempeuh ah antan ding thu zasak hi. Tua ciangin Topa biakinn huang sung inntual thak mai, Judah le Jerusalemte kikhopna sungah Jehoshaphat ding a, Topa, ka pu ka pate uh Pasian aw, nang vantungah Pasian hi lo na hi hiam? Minamte kumpi gam khempeuh tungah nang a uk hi lo na hi hiam? Na khut sungah vangliatna le thahatna om a, kuamah in nang hong nang zo lo hi. Tu-in en in, Egypt gam panin Israelte hong paikhiat lai-in na simsak loh amaute in a suksiat loh Ammon mite le Moab mite in Seir mual gam mite ka luah dingun kote tungah nong piaksa, nangma neihsa panin kote a hong hawlkhia dingin hong paina tawh amaute in kote hong lehthuk zawsop uh hi, ci-in ah. Egypt gam panin ah Pasian in ah a paikhiatpih lai-in ah hih Moab mite, Ammon mite pen bangmah cihsak lo. Ahi hang tu-in amau pen, amau hong tua cih lo ahih teh ci lo-in ah, Jehoshaphat Judah kumpi hong sep takteh ngap thawhiam thei lo. Sim ding, kuan ding, la ding a hong pai lian tak ciangin ah, Jehoshaphat in ah hih thu a zak tak ciangin ah, nambat khat ah bang ci hiam cih leh, Judah gam khempeuh ah hih thu zasak in ah, antan ding zasak ahi ve. Lum le tei kiging o, molh tum teng kiging o, temna tat o ci lo-in ah, Pasian mipa in ah antangin ah thu ngen ding hi hang, ci-in ah thu zasak a, tua khit tak ciangin amah mah in ah Pasian tungah, nang kumpite kumpi, topate Topa, vantungah om Pasian hi lo na hiam? Minamte kumpi gam khempeuh tungah nang a uk hi lo na hiam? Na khut sungah vangliatna thahatna, kuamah in nang hong zo lo hi lo hiam, Topa aw, ci-in ah thu ngen a, kiko a, tua hangin ah amaute tungah Pasian in ah amau do lohsa in ah, Pasian in ah amau le amau, ci mai leng gal le sa bangin ah kimusak in ah, Jehoshaphat-te i do kul lohsa in ah galzawhna lianpi khat Topa in musak hi. Halleluiah. Hih ka sim ciangin ah tulai i Kawlgam zong do mah hang e, a vui a tang tawh. A zo ding zong bang zel sam, ahi hang khat veivei lungkia dada zel, khat veivei zo hanan zel. Ahi hang ei Pasian mite in ah, Pasian pen kumpite kumpi, topate Topa, vangliatna ukna khempeuh a nei Pasian ahih manin ah, Topa in hong dopih peuh leh i zawh lah ding gal om lo. Tedim labu sungah, ei lam a Pasian, ei lam a Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding, ci a. Tua ahih manin ei a pen a vui a tang hi masa lo in ah, Pasian in hong dopih ding, Pasian in ah i langkhat ah i galte hong dopih ding, tua a thupi penpen hi in ah, ei thakum hatna, ei vangliatna hi lo a, Zekhariah kamsangpa tungah thahatna hang hi lo, thakum hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima tung pana na ngah uh ka kha tha bek tawh na ma-un na tun ding hi, ci ahih manin ah, tuni a matutna gualzawhna i cih taktak pen a taktak a a vui a tang hi masa lo in ah, Pasian in ah zo hen a cih leh a zo hi lel hi Israel-te. Halleluiah. Ahi hangin a cih banga nuntak lote gual lel hen a cih leh lah sal a kikai in ah Babylon khawngah saltang hi lel. Tua ahih manin ah Pasian ompihna, Pasian lamlahna, makaihna, kumpi gamten zong i kisap mahmah bangmah in ah i nuntakna sungah tua Pasian in hong ompih kei leh galzawhna, gualzawhna ci om lo ahih manin ah, hih Pasian pen i galte nangawn hong dosak Pasian, Israel-te Pasian hi. Tua ahih manin innkuan bangkua sungah i gal bang om hiam? Tulaitak i pawlpi mi pawlkhat in ah i tate khamtheih guihtheih zangin ah lungkham mahmah uh a, tuate bangcih peuhmah ding ka hiam ci-in ah a lungkham mahmah zong pawlkhat om hi hang. Hih pen siate zong hi masa lo. Pasian in ah tua gal hong dosak a, Pasian in tua banga guihtheih khamtheih gal pana suahtakna hong piak ding pen Topa in ah i nuntakna sungah amah mah i masak a, amah mah in hong dopih a, tua haksatna khempeuh i zawh theih nading pen, i gal hong dosak ding pen Pasian hi. Tua man Jehoshaphat bangin ah lum le teiteng kiging kholin om un ci lo in ah, antang in ah gambup in ah thu ngen un ci a, thu a piak bangmah in ah, i haksatna khat peuhpeuh, i gal banga i lelh mahmah pen i zawh nading pen, ute naute, thungetna le antan thungetna, Topa mitsuanna, Topa maingat a, i haksatnate Topa tungah i kohna pen i gualzawh nading a masa penpen hi. Tua ahih manin a tam mahmah gal bangci do ding ci a Jehoshaphat in ah a lungkham laitakin Topa ko a, Topa in ah olno takin ah gualzawhna a piak bangin ah, tuni in i nuntakna sungah haksa i sak mahmah thu tampi takte tuni in ah Topa ko khial lo a, Topa nungngat het lo a, i haksatna hanga Topa nungngat a taihsat sawm hi lo a, i haksatna mun pan Topa mah ko a, aman tavuan hong laksak nak leh i lelh ding gal om lo hi. Tua man tuni in ah i gen nop thu in bang hiam cih leh, Pasian thupiaknate mitsuan a, ama thu lungngaingai a, ama lampite i totsiam nak ahih leh, amah nungngat kei peuh lehang Topa in ei cik man ah hong nungngat lo bek tham loin, amah i mitsuan nak leh, David in ka taklamah Topa nang om teh, lungmuang takin ka om ding a, lungkhamna ka thuak kei ding hi. Jehoshaphat in ah galte Topa ko a, Topa in ah olno takin a zawhsak bangin, tuni in ah Topa mitsuan a, Topa maingat a i nuntak nak leh maizum ngei lo ding hang a, guallel ngei lo ding hi hang. Topa in i tan ciat adingin thupha hong piaksak ta hen.